Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. والذين يؤمنون بما
وإلى الجنة رفيقا وإلى النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا
ديننا وإيماننا اللهم ارزقنا لكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافر والمقيم بملك بحرك من رواد محمد عليهم أجمعين اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن وما ودعناه من القرآن من أمر سنة الرياح إلى سنة الناس وبهدنا وسمحنا واستقبلنا وصلينا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأرواح أزواجه وأولاده وذريته أجمعين وأرواح أخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وصحبة وتابعين وصحبة الشيخ الوالد الجلالي وأرواح الأولياء والعلماء الأمينين والمصنفين والمفسرين وأرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق أرضنا ومغاربها ومشرقها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وأجدادنا خصوصا يا أرواح إنها سقطت في سكاتنا في مسجد فضل الجنة غفر الله لهم ونورهم ولهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم اجعل ثواب ما قرأناه من القرآن وما خطأناه من القرآن وما هللنا وسبحنا واستغفرنا وصلينا فداء لهم من النار وحجابا لهم من النار وإتقا لهم من النار وفكاكا لهم من النار ووسع قبورهم ونوير قبورهم ووسع دربهم وأقم نزلهم ونقيهم من الذنوب والخطايا بالماء والثلج والبرد كما ينقى الثوب من الدنس ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أنزل الرحمة والمغفرة على أهل القلوب من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله ببركة ختم القرآن حصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق ونوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت أبيب علينا في سكرات الموت ونجاة من النار ورفعنا الحساب اللهم اجعلنا وإخواننا وأهلنا وأولادنا من أهل العلم والخير والقرآن وعبادة الصالحين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان بالسلامة والعافية ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا وَنُورًا وَهُدًى وَرَحْمَةً
Suami Lodge. Kita lanjutkan acara yang ketiga yaitu hibur. Marilah kita berikan kehormatan lagu selawat yang akan dibawakan oleh grup berbenah Khairul Islam. Kepada grup berbenah Khairul Islam, mari kita simak. Allahumma salli
sambutan. Sambutan yang pertama dari Ketua Panitia Pengajian Peringatan Isra Mi'raj dan Arwah Jemaah. Kepada Bapak Habib Alwi, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana bidinil islami fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah al-hayyu warzaqu 'ala ibadis solihin wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu safiyan fi yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim mubarik 'ala sayidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibal busra salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayihina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah. Amma ba'd. Yang terhormat Bapak Ketua RW 6 Kelurahan Telogosari Kulon, beliau Bapak Haji Agus Heri Sutopo. Yang terhormat Ketua Yayasan Masjid Hadul Jannah, beliau Bapak Haji Samsul Bahri. Ketua Takmir Masjid Hadul Jannah, beliau Bapak Haji Ashari Nuha SHMKN. Bapak Ibu hadirin wal hadirat hadani Allah wa iyyakum, wabil khusus ibu-ibu rabbana khairunisa yang mudah-mudahan diberikan panjang umur, dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa bermuajahah bersama di Masjid Hadul Jannah ini dalam rangka pengajian umum peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kirim doa untuk arwah leluhur kita. Mudah-mudahan apa yang sudah kita jalankan diijabah dan dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin hadirat hadani Allah wa iyyakum, di sini saya mewakili dari teman-teman panitia. Yang pertama mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada para bapak ibu semua warga di wilayah Masjid Hadul Jannah di wilayah RW 6 yang telah memberikan bantuan dalam bentuk apapun, baik material maupun non material. Ibu-ibu tadi sore bersama-sama, saya kalau melihat senang bareng-bareng noto snack, notoni snack panjenengan iki dihitung pahala. Latihan ibu-ibu rebana sak keplakan iki dihitung pahala. Ini untuk meramaikan masjid kita. Rawuh panjenengan dari rumah panjenengan sampai ke masjid ini, langkah demi langkah dihitung juga pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, karena bentuk untuk memakmurkan masjid kita yang kita cintai. Karena siapa lagi yang bukan panjenengan semuanya yang untuk memakmurkan masjid ini. Selanjutnya saya selaku wakil, marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum Abah Haji Ahmad Duha, tafadhal. Semoga kalimah-kalimah tasbih, kalimah-kalimah thayyibah yang kita bacakan tadi sampai kepada ahli kubur kita. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya mewakili dari panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam menerima panjenengan semua pada malam hari ini tentunya banyak kekurangan dan kekhilafan. Saya mewakili teman-teman dari panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari saya mohon maaf, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Dewa atas sambutan. Acara selanjutnya adalah sambutan kedua dari Ketua Panitia Masjid Hadul Jannah yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Ashari Nuha SHMKN kepada Bapak Ashari Nuha. Terima kasih.
di membelakangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, pada malam hari ini kita bisa berkumpul berwajah dalam rangka pengajian umum Isra Mi'raj dan Tarhim Ramadan 1444 Hijriah. Yang pada malam hari ini alhamdulillah kita bisa berkumpul berkembali. Dan yang kedua, selawat serta salam kami haturkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu dan selalu kita naikkan syafaatnya di kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu yang kami hormati, juga Bapak Ustadz Kiai Haji Ahmad Duha MAG, yang kami hormati Bapak Ketua RW yang baru Bapak Haji Agus Heru Sutopo, yang kami hormati Bapak Ketua Yayasan Haudul Jannah, Ibu-ibu pengajian Khairul Nusa, dan juga Bapak Ibu tamu undangan yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah mukadimah sudah diutarakan dari Ketua Panitia, yang pada intinya kami dalam hal ini masih dianggap sebagai takmir Masjid Haudul Jannah. Sebetulnya kami sudah nyun sewu, Bapak Ibu yang karumati mungkin kata kekirangane nyun pangapunten. Dan saya ucapkan terima kasih kepada kepanitiaan yang luar biasa ini. Mungkin saya harus mubeng ya, karena saya harus menghormati Bapak Ibu, kok kita membelakangi kurang bagus ya. Jadi matur nuwun sangat, terutama Mas grupnya Mas Habib dan juga dari Ibu-ibu Khairul Nisa yang selalu eksis ya. Moga-moga tetap eksis dan alhamdulillah masjid menjadi tambah semarak, dan juga mungkin ada banyak kekurangan dari kami, yang baik yang kami sengaja maupun yang tidak sengaja. Kami mohon maaf kepada seluruh jamaah, terutama jamaah di Masjid Haudul Jannah. Mungkin dari kami cukup sekian, bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua adalah sambutan dari Ketua RW 06 kepada Bapak Haji Agus Heri Sutopo STMT. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat senior saya mantan Pak RW 6 Bapak Ahmad Waluyo, harusnya ini di depan nih Pak Ahmad Waluyo ini. Katanya Pak Nurdin sukanya jaga di pintu Pak, mestinya di depan ini. Yang terhormat Bapak Kiai Haji Ahmad Duha Master Agama, yang terhormat Ketua Yayasan Masjid Haudul Jannah Bapak Samsun, yang terhormat Bapak Bapak Asyari Nuha yang tadi merangkap ini ya. Atau masih ada sambutan lagi dari Pak Samsul? Monggo Bapak, izin Bapak. Serta Bapak Ibu yang hadir di Masjid Haudul Jannah ini. Dan tak lupa saya ucapkan juga kepada panitia dalam rangka peringatan hari Isra Mi'raj ini, yang tentunya sebelum ini sudah ada kegiatan-kegiatan yang dapat dilaksanakannya. Dan tak lupa juga pada tim Rebana Khairul Nisa, ini seragamnya baru lagi ini. Nah, ini berubah-ubah terus, cuma yang belum ada seragamnya Blackpink. Yeah. Bapak Ibu yang kami hormati, marilah pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana senantiasa memberikan rahmat hidayah kepada kita semuanya, sehingga kita dapat berkumpul
di Masjid Audul Jannah ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam senantiasa kita curahkan ke Nabi Agung junjungan kita yaitu Nabi Muhammad SAW yang senantiasa kita nantikan syafaatnya di hari akhir nanti. Bapak Ibu hadirin semuanya serta adik-adikku, ini generasi penerus kok sedikit ya, mestinya lebih banyak lagi karena apa, Bapak Ibu kita lama-lama menjadi unsur. Kalau sudah unsur, kita mestinya mengharap generasi muda kita tampil. Nah, ini sudah ada yang kameraman ini sudah punya generasi ini. Nah, ketua remajanya juga ada. Malam hari ini adalah peringatan Isra Mi'raj, yaitu perjalanan Nabi Muhammad SAW yang dari bumi ke langit Sabtu. Nah, nantinya mungkin akan di secara detail akan diterangkan oleh Bapak Kiai Haji Ahmad Duha ya, secara detailnya. Dan saya mohon kepada Bapak Ibu semuanya bisa mendengarkan ceramah dari Bapak Kiai Haji Ahmad Duha ini. Nantinya setelah mendapat siraman rohani ini, tentunya pulang membawa bekal siraman rohani yang bisa nantinya diterapkan di dalam masyarakat, atau mungkin bisa juga sebagai acuan dalam kehidupan bermasyarakat. Saya kira sambutan kami cukup sekian. Bila ada salah kata, kami mohon maaf. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai Agus Sri Sukopo atas sambutannya. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Sebelum menginjak acara yang selanjutnya, marilah kita dengarkan lantunan sholawat yang akan dibawakan oleh Gubernur Khairunnisa. Kepada Gubernur Khairunnisa, kami persilakan. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi
dari acara malam hari ini yaitu Maidatul Hasanah dan doa yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Ahmad Duha MA. Kepada Bapak Kiai Haji Ahmad Duha MA, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam untuk masak bakar iga. Yang menjawab salam saya doakan masuk surga. Sing ora salam kok melu amin. Sing didongake sing jawab salam. Enten sing dereng jawab wau. Enten. Berarti wonge wis ngantuk. Wong ngrungokke rebana kaya ngene penake kok ngantuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula dongake muga-muga keluargane sejahtera. Amin. Sing wau jawab banter kula dongake muga-muga utange ndang lunas. Amin. Jenengan jawab amin mbek mau mbek sing iki kok semangat sing mburi. Berarti napa? Duwe utang. Berarti kula rada tenang ora kutok berarti. Akeh kancane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula nggih ra patek cetha padahal wis tak baline ping 3 lek ngrungokke wis karo merem-merem bareng padahal. Biasanya nek ngrungokke karo merem kan pengen nyetakke nggih cuman kula krungune rada isih waalaikumsalam yang betul waalaikumus salam. Napa sebabe? Sebab kula mulaine assalamu alaikum niku enten huruf alipe kalih lame. Nek kagem Pak Yai mriki para ustad mriku nengi niku jenengane kan al ta'rif. Kula mboten assalamualaikum mboten tapi assalamualaikum. Mula jawabe waalaikumus salam. Nek waalaikum salam berarti alif lamnya hilang. Tapi nek jawabe waalaikumus salam berarti utuh tidak ada yang hilang. Kula wau krungune apa bener apa salah wis ping 3 rumangsaku krungune kok waalaikum. Jenengan wau napa jawabe? Oh nggih mumpun saiki baleni tak rungokke sing tenanan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kok wong kene pinter-pinter iki kiyaine sapa to kene iki? Pak Kiai Amjad. Alhamdulillah, percaya. Nek Pak Kiyaine Pak Amjad mesti nggih santrine luar biasa kabeh. Amin ya Robbal Alamin. Berarti kula mriki nguyai segoro. Di samping kula mriki nguyai segoro, berarti kula teng mriki niki pildacil. Napa? Pildacil. Berarti kula niki ya pidato mengke sing nilai jenengan. Wong jenengane wae pil dacil. Lah kok ngono to Pak? Nggih lah wong mriki wonge wis pinter kabeh. Wong Pak Kiyaine mawon Bapak Kiai Haji Amjad Al-Hafidz yang sama-sama kita serap ilmunya, kita cucup ilmunya, kita hormati. Nggih, tapi alhamdulillah kalau saged sowan pinarak silaturahim kali santrinipun Bapak Kiai Haji Amjad Al-Hafidz. Beliau ada perlu yang lain nggih niki nggih. Soale kula kok mboten semerep. Alhamdulillah wa syukrulillah ala nikmatillah assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Ibu, Bapak, kula badhe tanglet. Jenengan jawabe jujur nggih. Sebab napa jujur niku ahli swarga, nek ngapusi ahli neraka. Bapak garwani jujur remen mboten, Pak? Hah? Garwani jenengan jujur remen mboten? Ibu pengin suami yang jujur napa yang bohong? Yang jujur. Leres. Kula baleni jenengan pengin suaminya yang jujur napa yang bohong? Jujur. Nek suaminya jujur jenengan siap? Hah? Siap. Nggih, jujur nggih kula meh tanglet. Kula maca ayat niki wau kalih sing diwaca qariah wau sami mboten ayate. Sami-sami surat Al-Isra ayat 1. Ning jujur jenengan jawab, sing wau kalih kula suarane apik pundi? Apik pundi? Apik wau. Ngerti ora mangkat aku. Napa apik kula nggih? Jenengan ahli surga, Ibu. Ahli surga bukan karena kejujurannya, wong jenengan ora jujur, wong jelas apik mau kok. Lah kok ahli surga nggih, soale jenengan ora pengen gawe aku kecewa. Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Amjad Al-Hafidz yang sama-sama menjadi guru kita, yang saya hormati para sesepuh bini sepuh, yang saya hormati Bapak Ketua Takmir Masjid Haudzul Jannah Bapak sinten niki?
Harin Nuha SH MKN, dan juga yang saya hormati Ketua Panitia Penyelenggara Mas Nur Habib Alwi SHI, dan juga grup Rebana Khairun Khairun Nisa yang saya hormati juga. Alhamdulillah tak mat-matke ono sing kaya ayu ding-ding, ono sing pojok kaya Dewi Persik. Nggih, alhamdulillah seragam kabeh pun lunas nggih. Oh gratis, saking partai nopo. Dan yang saya cintai, saya banggakan seluruh jamaah masjid Haudul Jannah, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, dan anak-anakku semuanya. Malam hari ini puji syukur kepada Allah peringatan Isra Mi'raj. Bahkan kula wau mendengar kegiatane sampun dimulai ke dinten apa wau, Pak? Jumat malam. Luar biasa. Wong kabeh niku rak nyuwun sewu, kabeh ndongone pengine husnul khotimah. Husnul khotimah niku rak baik di akhirnya to. Pengin husnul khotimah. Nah, misale ibu, bapak njenengan kon milih niku pengin meninggal pas nembi shopping napa pas nembi ngaji? Pas nembi ngaji. Lah mumpung niki pas ngaji, iki suwe-suwe tak kepelaki tenan kok. Ditakoki jare pengine pas ngaji mandeng saiki didongake malah ya ampun to Pak. Anake kula sih akeh lho piye to iki. Oh nggih. Nggih ora kudu saiki, pokoke kapan-kapan muga-muga nek Gusti Allah mundhut niku ya pas maca Al-Qur'an. Amin. Pas salat. Amin. Pas mangkat ngaji, amin. Sing penting moga-moga kulon jenengan panci doanipun dipun kabulke husnul khotimah. Ning saumpama kok tenan terjadi pas ngaji ngeten iki, ndelalah wong niku ya kong omah sehat, melu ngaji ya sehat, mau ya melu ngomong, pas guyu ya melu nguyu, ning dalah pas ngono kuwi ngantuk. Napa? Ngantuk terus merem rampung ngaji, niku wonge digugah ora tangi malah nglentro innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Misale wong iki mau saumpama nek ana ngene iki le kira-kira sok ana peringatan neh ketoke sepi yo. Yo Bu mangkat ngaji, ah moh ngeri aku lo ngeri, ah wingi ana sing mati kok medeni masjid saiki angker, aku lewat ngarepe wae printing-printing tanganku wedi aku. Lah pas dijak ngaji niku ora gelem jarine masjid angker wedi, wong lewat ngarepe wae jarine prindang printing, akhire ora mangkat ngaji. Ning sing ngajak mau tetep mangkat ngaji, wongi sithik ya wis rapopo aku tetep ngaji, sing dijak ra gelem ya wis ben. Pas mangkat ning ngaji ngeten iki ana wong mlayu-mlayu. Ana apa ya menggeh-menggeh kaya ngono? Anu Bu, ibu niku meninggal. Ibu sapa? Alah ibu niku. Lho masyaallah innalillahi rajiun. Kuwi mau ki tak jak mangkat ngaji moh jarene wedi mati, pengen ning omah, ternyata ning omah ya. Lho to kandhani yo. Ning masjid wedi mati mergo wingi pas ngaji ana sing mati, ternyata ora mangkat ya tetep mulane ora sah menghindar saka mati, kok dadak dihindari. Nggih ning ndi nggon ya tetep mati, ora masalah mulane leres panjenengan bapak ibu jamaah ndungone husnul khotimah. Amin ya robbal alamin.
atatama fi ilmillahi sholatan ta'imatan bitawamim mulqillahi. Moga sareng. Allahumma sholli wa sallim ala matur nuwun dumateng sedaya jamaah mriki. Sampun kersa padha mangkat tak dongake kabeh padha murah rizki mulai ngaji kabeh padha nggawa kok roti iki lho murah rezeki mulai ngaji padha nggawa niat haji ngono lho potongane sampean sing dipikir roti wae modele nggih dadi rampung ngaji mengke mulih wong wis didongake akeh rezekine rampung ngaji mulih dong nggawa niat haji. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa wis kompak iki nek dilombake insyaallah wis juara. Amin. Nggih mun juara niki asalkan peserta liyane ora daftar. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki wau kula kalih ketua panitia niku mun dijawil, Pak, nanti ada dialog soalnya permintaan jamaah. Ada permintaan dialog ngoten wau nggih ada dialog dialoge pitan menit 1 menit apa 2 menit 5 menit ini 5 menit berarti ada pertanyaan kula jawab e kok ngomah nggih pun mengke sak tutuke nggih niki mengke ngantos jam pinten kula wau jam 09 nggih ngantos jam sedoso. Oh berarti dialoge mengke jam sedoso kurang seperempat. Nggih to nek sampai jam sedoso berarti kula pukul 9.21.45 rampung sing 15 menit untuk dialog ngoten. Nggih, monggo mangke dialoge bebas ning syaratte siji, ampun angel-angel. Nggih, siji syaratte ora kena sing angel nek takok niku sing gampang soale ngangel-ngangel ke wong niku dosa. Apa meneh kula mriki diundang? Diundang ming pengen ditakoki sing pertanyaan sing angel ngoten kan ngangelke kula to. Tur jenengan ngertos ngangelke wong niku wau jenengane dosa. Mula mengke sing gampang-gampang gawe gampang wong kuwi insyaallah Gusti Allah badhe bakal gampang kira ngoten to. Nggih, pun ngoten mawon gampang. Nggih, Bapak Ibu ingkang kula hormati nyuwun sewu. Niki kula matur nuwun sampun disuguhi telung gelas. Warnane tur beda-beda. Niki kula buka kan penasaran iki wong tutupan ternyata ireng kopi niki. Niku teh ketoke dereng kula icipi. Teh napa jahe ora mudeng. Niki jeruk niki. Nggih.
niki ada tiga warna menunjukkan atine wong mriki iki ya macam-macam ngene iki. Ana sing ireng, ana sing rada butek-butek ngono kuwi, ana sing ngene iki sing bening ra ana blas ketok iki. Blas ra ana sing bening iki. Tur niki wau wis rada adem leng gawe napa wingi niki wau. Ning dinggon iki jeneng kopi kan ya langge, yo adem gawe ini po wingi. Ndelalah kok jenengan ngerti senengane kulo, kulo mboten seneng sing panas, kulo pancen senengane sing adem, pancen jenengan pun pas niki. Nek kulo takok niku pun bosa basi, padahal asline yo senenge sing sing adem. Nggih ditelaske to iki mosok dicipi sithik tok nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Malih to iki eco niku nggih. Nggih niki kata luar negeri niki. Asli teng mriki keng luar negeri kabeh niki. Nggih Bapak Ibu yang saya hormati dan alhamdulillah kula wau nembe wangsul sonten. Nggih jam 5:30 nderekke ibu-ibu muslimat keliling-keliling Kota Semarang. Ziarah tapi khusus Kota Semarang dimulai saking Habib Hasan bin Lutfi tenggene Mrican, terus langsung tenggene Mbah Soleh Darat, lanjut tenggene Ki Ageng Pandanaran, terus lanjut tenggene Mbah Kramat Depok mriki, lanjut ngene Syekh Jumadil Kubro, lajeng lanjut tenggene Gunung Pati ngene Ki Pragolo Pati, lanjut tenggene Ungaran Mbah Hasan Munadi, ajeng lanjut tenggene Mbah Cagak Luas. Wekdale pun boten nyanda kalau ngajak mulai soale kalau ajeng mriki nek dilanjutke niku mengke kalau dugi mriki nggih rada kedalon malah mula kalau ngajak mulai sing setunggal boten kecanda mriki ne kesasar-sasar pisan. Ibu bapak kalau teng mriki niki rumangsane kula kula madhep ngalor lho nggih padahal niki madhep ngetaning kula rumangsane madhep ngalor saestu mboten ngapusi iki salat kok madhep ngidul aku ngono mau nggih masjid piye to iki masjid kok madhep ngalor salate madhep ngidul ternyata sing kopior aku dhewe malah mergane mubang-mubeng rono ketok entuk gang cilik-cilik kula pun krungu swara iki kae wis swarane ning kono tak parane angel mriki ngendi mlebune aku ngono soalnya kula nderek map dienggokke rono rene muni ana gang cilik rawani mlebu minggir meneh malah tambah adoh akhirnya takok wong mriko kon mriko mriko kok yo cilik meneh aku ngono ana mobil parkir motor parkir sekangelan iki tapi alhamdulillah perjuangannya bisa silaturahim panggih dumateng panjenengan amin ya robbal alamin. Isra Mi'raj singkat cerita Bapak Ibu insyaallah jenengan semuanya sudah paham semuanya sudah ngerti bahwa Isra Mi'raj itu oleh-olehnya pelaksanaan salat rikala Rasulullah itu naik didampingi oleh malaikat Jibril ketemu dengan beberapa nabi di setiap langitnya termasuk ketemu dengan Nabi Musa pada langit yang keenam. Lho Pak pripun to Pak niku kan pun dosa sedaya. Lah kok saged ketemu niku pripun? Ngeten lho Bapak Ibu. Allah sudah memulai ayatnya dengan subhanalladzi, subhana maha suci. Kenapa di sana maha suci? Soalnya di dalamnya di sana dalam peristiwa Isra Mi'raj itu banyak kejadian yang tidak masuk akal. Akal irasional babal blas orang mlebu akal termasuk Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa dilakoni meng sedelok tok padahal waktu itu dilaksanakan kendaraan darat waktunya bisa mencapai 1 bulan bahkan lebih tapi saat itu ndak ada dalam satu malam ndak ada hanya sebentar dan Isra Mi'raj ini
Di beberapa dawuh hiburannya Nabi, Nabi dihibur oleh Allah karena baru saja beliau kehilangan sosok dua orang yang sangat dicin, yang sangat dicin, yang sangat dicin. Ngomong rapa enak dirungokke. Ngomong bola bali ditakoki kok cintai tai tai iki piye. Lan jenengan takok apa dicinta ngono kan ya iso to. Ora usah nganggo i. Tapi ya ora apa-apa pancen bener kok nggih. Lah dua orang yang paling disayang adalah istrinya yang bernama Cintan Siti Khadijah dan pamannya yang bernama Abu Thalib. Dua orang ini meninggal dalam waktu yang tidak jauh berbeda, dalam waktu yang sangat dekat. Maka saat itu disebut dengan tahun duka cita atau amul huzni. Amul huzni, tahun duka cita. Maka Nabi sangat bersedih saat itu. Bagaimana tidak, dua orang yang dicintainya meninggal dalam waktu yang berdekatan. Nyuwun sewu Ibu, Rasulullah kok ora ono sing jawab sallallahu alaihi wasallam, tak enteni lho padahal wong kok piye to iki. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi Allahumma sholli alaihi. Beliau itu menikah dengan istrinya yang bernama Siti Khadijah itu tadi kurang lebih dalam kurun waktu 26-27 tahun. Rasulullah selama sekian tahun itu istrinya hanya satu sampai beliau wafat. Tidak ada istri lainnya kecuali Khadijah. Ning gumunku Pak, wong saiki dengan berdalih sunah Nabi akhirnya nembung jarine pengen rabi meneh. Nek ditakoki lah ngopo kok rabi meneh, napa jawabe? Sunah Nabi. Nek rabi jarine sunah Nabi. Nek ditakoki Pak jenengan niki Kamis siam buatan Pak, alah itu kan sunnah, ora wajib sunnah yo, serak poso yo, apa apa tuh wong sunnah. Nek Senin Kamis jadi ini sunnah, neng ora gelem ngelakoni, neng nek rabi pengen ngelakoni ngaku nih, ano, wong ngerti niku ano, ngira bohong ya, sing pun dilunggu ya. Nek mriki ora ana. Saestu mriki ra eneng. Delokane wonge wedinan kabeh. Saestu nek mriki asli sae-sae. Ora ana sing ngamini blas. Telat dongake sae-sae malah do pendelang-pendelang diamini kan ya dikabulke wong dongake sae. Amin ya robbal alamin. Percaya mriki santine Pak Amjad sedaya sae. Amin ya robbal alamin. Nah itu yang dialami Rasulullah dalam kondisi sedih itulah akhirnya Allah subhanahu wa ta'ala memperjalankan beliau yang kita kenal dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Ibu ini Nabi Muhammad sinten? Istrinya sinten wau? Lagune pripun munine? Lagune pripun? Abdullah Aminah ibundanya Abdul Muhalimah Abu Thalib pamannya Khadijah istri tercinta Fatimah putri tercinta semua bernasab mulia dari Quraisy ternama
itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Itulah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Oh penuh suka duka, oh penuh suka duka. Monggo rohatil abya. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah Isra itu sendiri secara etimologi, secara bahasa artinya berjalan di malam hari. Mula ibu bapak, kalau jenengan keluar malam hari bolehlah mengatakan, yuk bos Isra Isra yuk. Nah, jalan-jalan di malam hari. Tapi secara terminologi utawi istilah, Isra adalah perjalanan Rasulullah di malam hari dari Masjidil Haram di Mekah sampai Masjidil Aqsa di Palestina. Itu Isra. Kalau Mi'raj secara bahasa artinya bengi-bengi munggah. Munggah ning bengi bengi. Mula nek ana wong kok bengi-bengi munggah kuwi jenengane Isra. Kok Isra? Mi'raj. Nggih. Ana wong bengi-bengi kok munggah jenengane Mi'raj. Nggih, tenan kok jenengan ra percaya. Pah, meh Mi'raj mboten, Pah. Nah, ngoten niku. Maksudnya bocor gendengi udan-udan. Mosok bengi-bengi ora kudu munggah ya sampai sesok banjir. Mula gelem rak gelem ya bengi-bengi kudu benekke gendeng. Mi'raj. Tapi secara terminologi Mi'raj adalah naiknya Rasulullah dari Masjidil Aqsa hingga Sidratil Muntaha ditemani oleh malaikat Jibril. Sampai pada akhirnya malaikat Jibril tidak bisa ikut serta, Rasulullah dibiarkan naik sendirian, dan di sana Rasulullah dapat perintah melaksanakan sholat 50 waktu. Ketika dapat perintah 50 waktu diterima oleh Rasulullah, begitu turun sampai ke langit 7 ketemu Nabiullah Ibrahim, tidak ada apa-apanya, tidak ada komunikasi. Tapi begitu ketemu dengan Nabi Musa ditanya, hei Muhammad, dalam Pak D. Dikon ngopo? Anu Pak D. Niki disuwun sholat 50 wekdal. 50? Nggih. Wis munggah neh kowe, munggah neh. Munggah meneh njaluk diskon. Kaya ibu-ibu bledak kantil kae lho. Nek ana diskon senenge polos kono njaluk meneh, njaluk diskon. Akhirnya naik lagi, minta pengurangan kepada Allah, dikurangi 5, turun ketemu Nabi Musa lagi, piye? Alhamdulillah Pak D, dipun kurangi gangsal, sakniki sekawan dosa gangsal. Kowe munggah neh, munggah neh, umatmu kuwi wonge cilik-cilik, munggah meneh. Akhirnya naik lagi, minta pengurangan, dikurangi 5 lagi, tinggal 40, ditanya lagi, piye? Alhamdulillah Pak D, saat ini tinggal sekawan dosa. Alhamdulillah. Kowe munggah meneh, nek ora munggah tak jewer lho kowe. Munggah meneh. 40, umatmu kuwi di samping cilik, wong iki lemah-lemah. Kok kan gorengan. Kowe bal-balan ke lho.
Bapak pertama, sut, bapak pertama menahan, muni bapak kedua mesti blang-blong kelebon kabeh. Kokean gorengan lemak tok isine. munggah umatmu iki lemah. Naik lagi dikurangi lagi. Piye? Alhamdulillah Pak D kantun tigang dosa gangsal. Alhamdulillah. Kuwi cek akeh. Kuwi munggah meneh. Kene ngene terus tak selentik tenan kok, ora minta jewer tok kowe. Munggah meneh. Lah pripun kok kula munggah terus umatmu kuwi di samping wonge cilik, lemah awake tur rada keset to, rada keset. Munggah meneh. Munggah malih, dikurangi malih. Piye? Alhamdulillah kantun tigang dosa. Munggah meneh. Umatmu kuwi wis wonge cilik, lemah, keset, kokean turu. Sekono munggah meneh. Wah, akhirnya munggah meleh, munggah medun. Akhirnya karek limo. Piye? Alhamdulillah Pak D kantun gangsal sak niki. Alhamdulillah. Wis munggah meneh. Njaluk pengurangan meneh. Mboten Pak D kula pun isin. Wahune 50 sak niki kantun 5 pun kula tampi mawon. Kula isin nek nyuwun pengurangan meneh pun. Kula ikhlas kula tampi mawon. Maune 50 karek 5. Nabi Muhammad sampun berjuang minta pengurangan apa jenengan tegel meh ngurangi dhewe. Maune 50 dadi 5 napa jenengan meh ngurangi dhewe. Enten mboten kira-kira sing limang wektu sing waune 50 dadi 5 wong kok tegel sing 5 niku karek 3 tok enten wong ngoten niku. Enten karek 2 ya ana. Sing karek 1 ya ana. Sing babar blas ya ana. Tapi mesti mboten santrine Pak Yai Amjad. Kene mesti apik kabeh wonge. Sing kaya ngono iki wong pojok kono lho. Wong pundi? Pojok kono. Ya neh wonge. Kalau niku rak guru to Ibu. Kalau ngajar SMA, SMA niku muridnya antara 15 tahun, 15, 16, 17, ada yang 18 12 lah. Tapi rata-rata antara 15 sampai 17. Kira-kira pun wajib sholat dereng. Mpun nggih? Mpun wong umur sakmono, berarti pun balik pun mukallaf. Kalau setiap ngajar niku kalau data kalau absen. Yang sholat 5 waktu angkat tangan tunjuk jari yang sholat 5 waktu jujur ahli surga, kalau bohong ahli neraka. Yuk angkat tangan dari 30 siswa yang angkat tangan hanya 5 dari 30 yang angkat tangan hanya 5 berarti sing ra sholat pinten niku selawi, masya Allah. Padahal 30 niku muslim. Ya wong ya kerudungan kabeh ya kan. Ning ora do salat kula hitung 0 4 alhamdulillah ada 5. Mohon nak salat dikerjakan dengan baik, kamu itu wajib ya, wajib. Terus kula data, kamu kok ndak angkat tangan? Emang salatmu berapa? Saya 3, Ustaz. Lo 3 kok bangga? Alhamdulillah lah Ustaz sudah 3. 3 kok alhamdulillah. Daripada dia Ustaz. Emang kenapa dia? 2 Ustaz. Bener, kowe loro tok, bener. Iya Ustaz. Ngguyu-ngguyu meng loro tok. Dia Ustaz. Emang kenapa? Hanya 1 Ustaz. Bener kamu Mbak? Hanya sekali dalam sehari. Nggih Ustaz. Lah kenapa kok gitu? Lumayan lho Ustaz 1. 1 kok lumayan? Dia Ustaz, kenapa dia seminggu sekali ngono mas kamu nggih. Lah kenapa Jumatan ngono ana sing setahun pindho tok salat Idul Fitri lan Idul Adha kuwi wong kono wong kene ora sing ngene iki wong kono wong kene apik kabeh alhamdulillah. Nah seminggu berikutnya saya ketemu kelas yang sama. Putarannya kan seminggu toh. Seminggu berikutnya ketemu lagi bar kula kandhani seminggu yang lalu kula data malih. Untuk hari ini Ustadz pengen tahu angkat tangan yang surat 5 waktu ada berapa? Angkat tangan
Saya hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada tuh 7. Alhamdulillah. Minggu yang lalu berapa? 5. Minggu ini ada berapa? 7. Berarti ada pening. Enggak tening sing 5 minggu wingi ngacung iki orang ngacung. Berarti kan gantian wong ini iki. Ora mundak ning mengganti, gantian berarti salat menurut dia ming sakober. Sakobere naudzubillah. Padahal sudah diperjuangkan oleh Rasulullah yang semula 50 hanya menjadi 5. Ngono kok isih dikurangi dewi kuwi wong. Wong kono wong kene ora. Nggih sampeyan karo wong kono ketoke benci banget. Nggih, wong kono ketoke elek kabeh. Sing apik wong kene. Amin ya robbal alamin. Pancen repot dadi wong tuwa. Meskipun repot kudu dadi tulodo. Yen ra salat ning ati gelo mergo wedi dilebokke. Monggo salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah. Ojo kaya wong tuwa kana ora salat wis kuli. Wong tuwa kana iki pancen wis kulino ora ora salat. Ojo kaya wong tuwa kana ora salat wis kuli. Apa meneh anak walu yang kon sholat ngakune sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah habibillah sholatullah salamullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sementara sudah sampai jam yang kita sepakati, yang mau mengatur dialog sinten? Kula dewi. Oh, sinten? Oh, MC. Ayo, Mbak. Mohon izin Ustaz, selanjutnya kami bukanya sesi dialog dengan tanya jawab. Monggo dari Bapak Ibu, Mas Mbak, jika ada pertanyaan kesempatan. Moga-moga ra ono. Oh, ono. Monggo-monggo, Ibu. Boleh. Berdiri maju, Bu, disoteng kok, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bruno, isi bertanya Pak Ustaz. Lebih baik membayar hutang puasa dahulu atau puasa sawal dahulu? Atau bolehkah niat bayar hutang puasa dan puasa sawal dijadikan satu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Retno dari jamaah mana, Bu? Khairun. Oh, Kluastani dari jamaah Kono Tangerang. Kok ora curhat dong, mah ra ngono sik mau. Nggih. Pertanyaane angel kok, Pak. Kula nyuwun bantuan niki. Utama mana
menyaur utang puasa dengan puasa Sawal. Satu, bolehkah puasa Ramadan digabung dengan puasa Sawal? Wong kok golek gampang iki lho. Terus napa meleh wae setunggal? Mpun niku tok nggih. Nggih. Jelas lebih utama puasa bayar, Ibu. Bayar utang dulu. Jangan Sawal dulu, tapi bayar utang dulu itu lebih diutamakan. Lah aku anu Pak, wong wedok kuwi nek poso mesti duwe utang. Padahal jarine Pak, kalau nanti terangke kalih Pak Yai, sing sapa wonge puasa Ramadan terus disambung karo 6 hari di bulan Sawal, engko oleh ganjaran kaya wong poso setahun. Lah aku nek carane ngene engko ya ora entuk ganjaran to Pak. Wong aku duwe utang, bayar utang sik misale. Ngeten Ibu. Satu, kalau jawab lebih utama bayar hutang. Nah, dalam kaitannya puasa Sawal itu kan boleh jenengan puasa Sawal tidak harus tanggal 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndak harus. Kan boleh jenengan puasa Sawal, iki poso sesuk ora, iki poso sesuk ora, sing penting masih di bulan Sawal. Cuman untuk bapak-bapak meskipun itu boleh, tetap diutamakan ketika mulai tanggal 2 dan seterusnya urut. Mula ono sing jenengane bodo sawal. Bodo Sawal itu adalah karena bodone wong sing gelem poso wulan Sawal. Lah kagem ibu-ibu yang bayar dulu, setelah bayar disambung dengan puasa Sawal. Itu satu. Mungkin nek kurang pas ngen jenengan tanglet kali Pak Yai Amjad, terus kalau dikabari Pak jenengan jawab keliru ngoten mawon. Nggih mpun ngono aku paling. Yang kedua, menggabungkan puasa Ramadan dengan puasa Sawal. Ngeten. Niatnya itu harus membayar puasa yang hutang tadi Ramadan. Enggak boleh dibalik. Aku meh puasa sunah Sawal sekaligus bayar Ramadan, ya enggak boleh. Niatnya harus membayar puasa Ramadan karena kebetulan itu di bulan Sawal. Mudah-mudahan Allah memberikan keridoannya dengan puasa sunah Sawal. Tapi ampun kemudian jenengan gampang ke alah gabung elak wis ora serak popo, paling jangan. Niate tetap membayar Ramadan, bayar utang. Cuman berharap mudah-mudahan, karena Allah itu Sang Maha Pemurah, ada juga pahala sunah bulan Sawal. Iki kan posone wong rada keset to maksude. Nggih to? Maksude bayar dhewe kan rada aras-arasen to. Karena rada aras-arasen mulo yes tak gabung karo Sawal pripun Pak? Ya wis ndungone niku wae. Muga-muga Gusti Allah paring kemurahan termasuk entuk ganjarane poso sunah Sawal. Ngoten, tapi niate tetep nyaru tang. Napa melih niki mbon meh poso nggih. Mula persiapane wong meh menjelang Ramadan, satu, bayar dulu hutang puasa yang lalu. Nek enten sing rung bayar, monggo segera dibayar. Anu Pak, nate kula ditakoki to Pak, mentok mbon poso Ramadan, ndelalah utangi mbiyen urung lunas, cek kurang loro Pak. Pripun Ramadan niku lho sah napa mboten? Enten sing takok niku mboten. Oh, berarti batin. Kula kan ngertosan jenengan batin kula ngerti. Mentok Ramadan ning sing duwe utang loro. Kula poso Ramadan napa nyaru utang riyen sing wingi Pak nggih. Misale kula poso Ramadan niki, hari pertama kula poso Ramadan niat poso sekaligus niat nyaur sing wingi pripun? Iki tambah keset meneh. Wong kono ki encen angel tuturane wong kono kuwi. Ora kena, nggih, ora ken
ora kena. Tetep poso Ramadan. Lah sah mboten Pak sing duwe utang? Sah posone. Lah utange wingi lunas mboten? Ora lunas. Lah mbayare kapan? Mengke nek Ramadan wis rampung. Mengke berarti ketambahan utang niki? Iya, ketambahan. Mengke ketambahan 7 meneh? Nggih, tambah wingi 2. Songo, sing pitu nyarutangi biasa, sing loro tambah fidyah. Nggih, tambah bayar fidyah. Mergone jenengan wingi urung dibayar kuwi mau. Wis kadung mentok poso, engko nek bayar ya tetep bayar siam karo ditambah fidyah. Ping rong dino, fidyah niku ngasih makan fakir miskin. Ya kenyang lah saat makan itu ya kira-kira nggih sederhana 15.000 lah. Mangan kalih minume kalih lawu ya kira-kira 15.000. Sak wonge rong dino berarti 30.000. Ngoten nggih? Enten sing badhe tanglet meleh. Ya aku ngerti sing wis takokke mesti nek hamil Pak siam mboten mesti ngono iki. Nek menyusui poso mboten mesti ngono iki. Angel nek urusan karo hamil menyusui angel Pak. Ora tau poso kok. Iki hamil ora poso. Manteng sesuk wayahe nyarutan kon poso, kula nyusui yo Pak. Manteng poso berikutnya hamil meneh. Bar ngono nyusui meneh. Bar ngono hamil meneh kapan posone dul-dul. Poso kok nggo dolanan. Lah nek orang menyusui dan orang yang sedang hamil ibu, yakinkan ada penjelasan dari ahlinya. Ojo menyimpulkan dewi. Dokter ora cerita apa-apa, ngerti-ngerti bu jenengan siam ora aku cik hamil kok. Lah kok ora poso? Lah engko nek ngene, engko nek ngono, engko nek ngene niku jenengane nyimpulkan diperiksa ke dokter. Dokter menyampaikan apa? Kalau dokter mengatakan ibu ini kandungan ibu, kalau ibu harus puasa ini agak rawan, agak riskan, ibu jangan puasa dulu. Kalau dokter yang mengatakan karena beliau ahlinya monggo, tapi jangan menyimpulkan sendiri. Kalau jenengan tidak puasa Ramadan karena kandungannya, bukan karena dirinya, karena kandungannya, nanti jenengan membayarnya, bayar puasa plus fidyah. Tapi kalau karena dirinya, bukan karena kandungannya, bukan karena janinnya, tidak puasa, tapi karena dirinya cukup puasa saja, tidak perlu fidyah. Ngono ana wong ngandung ora sah bayar posone ming bayar fidyah tok. Lah niki tidak pas, wong poso niku hukume wajib. Kalau tanglet bayar jawab jujur. Kan enten dawuh ngeten to, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niron. Sing sapa wonge seneng dengan masuknya bulan Ramadan, maka dia haram jasadnya masuk neraka. Niki Ramadan meh teko. Ramadan dateng niku Pak, Bu, jenengan seneng apa ora? Ramadan datang jenengan seneng apa ora? Kok ora semangat? Seneng apa ora? Alah pret, ora percaya aku. Kandhani ya, ora percaya. Bodhone mengke ning loro, enten sing selikur, enten sing rolikur. Sing bodho selikur posone berarti 29 dino. Sing bodhone rolikur berarti 30 dino. Jenengan bodho sing ndi? Hah? Sing selikur. Wis tak kira potongane wis ketok. Nggih, kira-kira mengke posone rampung jur bodho seneng napa mboten? Seneng mboten? Lah jan-jan iki jenengan seneng posone apa seneng bodhone? Mau jarene poso teko seneng, saiki bodhone teko ya seneng. Lah seneng sing ndi to jane jenengan? Loro-lorone serakah sampean. Padahal para sahabat waktu itu, seandainya kamu itu tahu kemuliaan di bulan Ramadan,
Ramadan, maka dengan berakhirnya bulan Ramadan, seandainya tahu dilipat gandakannya amal ibadah, diampuni dosa-dosanya, seandainya kamu tahu, maka kamu akan merasa bersedih dengan ditinggalkan Ramadan. Para sahabat do nangis, jenengan kok malah janin jenengan ki manut sapa? Eh? Untung ra ono Pak Amjad mesti sampean diselentiki iki. Untung beliau ndak ada. Nggih. Seneng bodo napa poso? Loro-lorone. Ya wis aku kalah meneh. Kula takok meneh. Seandainya puasa Ramadan niku ora wajib. Seandainya tidak wajib. Poso kena ora kena, kira-kira jenengan milih poso ta ora? Milih napa? Poso apa ora? Sing jujur pilih poso apa ora? Pilih ora. Lah ngono sampean kok potongan ngono jawab mau jari seneng-seneng kondi. Jenengan berarti nglakoni poso ora karena seneng ning karena napa? Wajib ora karena seneng. Kok ndelok-ndeloki aku? Jenengan siam niku bukan karena seneng ning karena wajib. Lho, iya apa ora iki? Nggih. Mulane kula takok seandainya Ramadan tidak wajib milih ndi? Poso kena ora kena pilih poso ya wis. Kira-kira akeh milih posone apa milih orane? Milih orane. Mulo bukan karena seneng tapi karena wajib. Tapi Bapak Ibu justru inilah kulon jenengan derajatnya diangkat oleh Allah lebih mulia dibandingkan derajat malaikat. Rano sing amini telat, semesti telat tunggak ke derajat lebih mulia dari malaikat kok amini telat. Kalau ada malaikat, nyuwun sewu, malaikat itu pernah maksiat mboten? Pernah mungkar mboten? Jawabnya apa? Biasa. Kenapa biasa? Malaikat tidak punya nafsu. Wajarlah malaikat orang ngombe, orang mangan, orang berkeluarga, tidak punya nafsu, hanya ada akal. Wajar kalau enggak pernah maksiat, enggak pernah kemungkaran. Itu biasa. Tapi kulon jenengan di samping akal ada nafsu. Lah karena ada nafsu ini, jenengan tak kasih ngerti nek ora jamaah kene ra tak kandhani iki mau. Justru jenengan mau melaksanakan yang sebenarnya kulon jenengan orang seneng, inilah yang jadi mulia. Poso kan rapatnya seneng. Kenapa kok gelem ngelakoni? Karena ini perintah Allah. Karena ini perintah Allah, meskipun saya tidak suka, tetap saya laksanakan. Karena perintah Allah ini yang kemudian derajatnya lebih mulia dibandingkan malaikat. Lenek seneng kok ngelakoni? Ya biasa jenengane wae. Seneng nikah wajib mboten? Ora rasa diwajibke wong dong ributi kok. Lho lha iya apa ora? Nikah kan ora wajib to. Ora sah diwajibke wis akeh sing dong ributi, malah kadang-kadang akeh sing ora do nikah jarine alasane niru Siti Maryam jare. Siti Maryam niku ibuke sinten? Nabi Isa. Siti Maryam niku melahirkan Nabi Isa tidak memiliki suami. Lah wong saiki akeh sing do wong pundi kono mesti jenengan ora dame-dame karo wong kono. Nggih. Dadi nek ditanya Pak Bu dalem jenengan poso Ramadan seneng mboten? Mboten. Lan jenengan poso? Nggih poso to. Lho ora seneng kok poso? Ini perintah Allah. Karena ini perintah Allah, meskipun saya tidak suka, tetap saya kerjakan. Ini perintah dari Allah, saya laksanakan. Ini justru mulia. Kenapa sholat wajib? Soalnya Allah tahu nek ora wajib mesti jenengan wegah. Makanya diwajib, kan diwajib ke wae oke sing wegah krungu as-salatu khairum minan naum. Niki syair lagu napa? Syair lagu napa?
nate mireng. Oh, salat subuh nate mireng. Nggih tangi njenengan. Ngopo? Ngopo? Nggodhog ahli surga njenengan. Bukan karena nggodhog banyu, Kak, karena jujurnya. Surga karena jujurnya. Wong jak ngaji doyak nah. Nggih, jadi kita ini derajatnya dimuliakan oleh Allah lebih mulia dibandingkan malaikat karena kita mau melaksanakan yang sebenarnya kita ini tidak suka. Cuman karena kita cinta Allah, karena iman kepada Allah, karena kita takut kepada Allah, maka kita kerjakan dengan imanan wahtisaban. Amin ya robbal alamin. Sambon. Tidak ada lagi yang bertanya toh? Tadi sudah dari jemaah Al-Mudri yang bertanya, monggo kami beri kesempatan kepada jemaah Al-Mudri untuk bertanya. Bapak-bapak, Mas. Tidak ada nek. Nek bapak-bapak ki ayem. Wis tidak ada. Pun Pak nggih mboten salah. Kok masih ada? Kok ora kesel to jenengan ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Somad, Pak. Nggih. Ini salat di Pak Nyusewu. Seperti Nyusewu kita kalau habis tadarus kalau Ramadan itu Pak, kan kita melaksanakan tadarus habis sholat subuh gitu. Setelah itu kita melaksanakan sholat isra seperti itu. Terus katanya ada yang juga tidak perlu, bisa hal itu sholatnya itu bisa dilaksanakan di rumah seperti itu. Kira-kira itu yang benar yang mana Pak Nyusewu, karena kalau yang di rumah mungkin kita sudah dari masjid pulang ke rumah misalnya seperti itu, habis itu kita tadarus. Tapi apakah setelah sampai di rumah itu kita bisa sholat isra, atau kalau hanya Nyusewu pas kita waktu di masjid seperti itu? Monggo Nyusewu, mohon maaf nih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kira luweh gampang malah tambah angel. Aku mewes sengaja tak dawak-dawake ben ra ono sing takon. Jam 09.00 10.00 malah takon meneh. Mboten salat Isra nggih, tapi Isyraq utawi syuruk pakainya kaf. Mboten pakai hamzah nggih. Nggih, syuruk niku mendapatkan pahala seperti orang yang sedang naik haji. Pahalanya nggih. Nah, kalau melihat keterangannya di sana, orang yang bisa melaksanakan salat Isyraq itu ada syaratnya. Satu, jamaah salat subuh, jamaah dia di masjid. Yang kedua, selama itu setelah jamaah sholat subuh ya masih tetap di masjid, ya entah wirid dikir atau tadarus tadi sampai kemudian matahari terbit. Nah, setelah matahari terbit itu dilanjutkan dengan sholat itu tadi dua rakaat, maka pahalanya seperti orang yang naik haji. Sehingga tidak ada penjelasan di rumah. Kalau ditanya yang benar yang mana, kalau menurut saya sesuai keterangan aslinya. Kalau kemudian ada orang yang berpendapat ini ngomah kena, ya sudah monggo ora usah padu. Sekarepe nggih, wong awake dhewe pancen nglakoni Gusti Allah sing biji. Nek melihat keterangannya itu syaratnya jamaah subuh, kemudian tetap berada stay di masjid untuk entah melaksanakan iktikaf atau wirid dzikir sebisanya, baca Al-Qur'an, matahari terbit, kemudian setinggi tombak
waktu duha awal lah, waktu duha awal laksanakan sholat isyrok dua rakaat. Itu kalau yang saya pedomani itu, Ibu, sehingga tidak kondur ke rumah karena penjelasannya tidak ada di situ. Ngoten, Bu, nggih. Cuman kalau ada orang yang seperti itu, ya ora usah diseneni. Kowe iki kok ngeyel kandhane wong. Wong aku iki ngaji wingi le jelaske ngono. Ngeyel ngomah-ngomah wae iki. Gurumu sapa to? Sesat kowe. Ah, mari tukaran malah. Kadang-kadang eneng nggih, niki mengke kan trawehan mriki ping pinten mriki? Trawehane ping pinten? Oh, 11. Berarti 8 tambah 3. 8 niku 2, 2, 2, 2, 2, 1. Oh, ngoten nggih. Niku nggih jenengan milih biasane imame. Milih sing cepet napa milih sing suwi? Milih sing cepet. Berarti padha iki. Nek sing imame suwi nggih dititeni. Sujud Allahu Akbar. Jenengan sujud ora ana apa-apa Allahu Akbar urung bar. Urung meneh akhire ngene suwi imame sapa to iki? Suwine rak karuan. Nambi Allahu Akbar nambi jenengan melu tangi. Bar ngono langsung goleki jadwale ning jaba. Oh, ya wis. Ketanggal piro neh iki? Wah, iki ra mangkat aku. Ra mangkat. Khusuknya salat bukan karena lama maupun cepat, ada di hati. Yo kadang-kadang nek terlalu lama apa meneh cah enom. Ya wis. Nek terlalu cepet apa meneh cah tuwa? Cah kok tuwa? Mbah-mbah urung rampung salate wis mulih ketemu karo lho Mbah kok kondur Mbah? Alah imame cepete ra karuan le. Aku ora kuat. Keringetku sak jagung jagung. Lah wong aku nembih ruko kono wis tangis kok sujud e. Aku kebentur-bentur kabeh le ora kuat. Kecepetan yo repot, kesuwen yo pikirane tekan dindi, berarti yang sedang-sedang saja. Nggih jawabane kula ngoten nggih. Tadi dibatasi berapa penanya, Mbak? 2. Lah nek iso mbok wis rasah neh. Monggo monggo. Karena sudah tidak ada yang ingin bertanya lagi, izinkan saya untuk memberikan kesimpulan pada modul satu malam ini. Kita tidak bisa menghindari kematian, maka berdoalah semoga kita diwafatkan dalam kesulitan iman. Isra Mi'raj itu merupakan asal mula dari adanya sholat, dan di mana sholat itu sebagai hadiah hiburan terhadap Rasulullah dalam kesetiaannya. Peristiwa Isra Mi'raj itu di luar nalar manusia, dan sholat sebagai kewajiban bagi umat. Saya kembalikan kepada MC. Bapak, sekaligus belajar sama Bapak Ibu jamaah, semoga yang hadir pada malam hari ini oleh Allah diberikan kesehatan segalanya, sehat jasmani maupun rohani, sehat akal, sehat rezeki, sehat keluarganya, dan mudah-mudahan kita semuanya segera diizinkan oleh Allah untuk segera bisa tindak ke Haramain, ke Mekah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa rahamhum kama rabbana shaghara. Allahumma yassir umurana ya Allah wa hasil maqasidana. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farrajtah, wala aiban illa satartah, wala usran illa yasartah, wala jahlan illa 'allamtah, wala dhalan illa hadaitah, wala hajatan hiya laka ridham min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha, ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Allahumma razuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal, ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Arhamar Rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Sirri min asraril fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun kenging samudra pangaksami mbok pilihaken kula matur kirang rena ing penggalih wal afu minkum wallahu muwaffiq ila hukmi thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Ahmad Abdullah MAE atas ilmu yang diberikan kepada kita semua. Semoga dapat kita terapkan dalam kehidupan bermasyarakat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu dan tamu undangan yang kami hormati, alhamdulillah rangkaian acara demi acara sudah berjalan sesuai dengan yang kita harapkan tanpa kendala satu apapun juga. Kami selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada kata-kata yang dapat ataupun kesalahan baik yang disengaja ataupun yang tidak disengaja. Untuk menutup acara pada malam ini, marilah kita tutup bersama dengan pembacaan hamdalah dan doa penutup majelis. Alhamdulillah.